Ja sam Ivan Jevremović, a ovo je šaljiva priča. I kroz nju ćete saznati kako je Chicago dobio ime. 30. godina 19. veka na jugozapadnoj obali jezera Michigan niklo je bezimeno naselje. Bilo je tu Francuza, Nemaca, Italijana, Iraca, a najviše Indijanaca. I normalno, gde ima Indijanaca, ima i Srba. I jednog lepog letnjeg dana šetalo neko malecko Srpče sa mamom pored obale jezera. Najednom ugleda ono nekog Amerikanca Indijanca odevenog samo u kožni pojas. Normalno, tada još nisu bili izmišljeni razni Diori, Versace i Coco Chaneli. Iznenađeni Mališa uzvikne: "Mama, vidi Chicago!" Kad su to čuli prisutni Francuzi, Irci, Nemci, Italijani i ostali Amerikanci Indijanci, oni svi uglas prihvate ono: Chicago, Chicago. I tako nastade Chicago. Prijatno i svako dobro.